Mangan. Cosa to? Mangan, mangan. Pansit, tenedor. Tenedor. Mangan, mangan. Tenedor, kumigo doy. Langkap mo. Ano yung bumarlin? Bumarlin. Bram de Pesco. Dukol. Sa pangatin mo. Hindi ka ta compare ko. Maybe kaya yung cellphone iwan mo na doon. Wala siya sa mesa. Iwan mo na doon ang mga cellphone. Tenedor. Happy birthday to you. Tenedor. Continuation birthday. Ano gusto mo? Ano pa? Ay, este ganito esperato. Cosa? Kanin to, Joy? Konti lang. Kasi lang pwede yan. Tuyo.